Bujuk dah, kepala ngeblek-blek amat ini ya. Perut perih, rokok sama kopi habis, korek pakai hilang lagi. Halo, assalamualaikum bos. Bos, duit yang 75 juta udah ditransferin belum sama RT Sahroni? Belum. Lah gimana sih itu RT Sahroni urusannya? Itu makan mutlak bos, 75 juta itu duit kita, jatah kita. Lah iya, kan dia janji sendiri apabila tanah udah dibayar sama pembelinya, dia langsung transferin jatah kita yang 75 juta. Itu udah dibayar cash bos, tanah sama pembelinya. Jadi belum ditransfer sama RT Saroni sampai sekarang. Bujuk busrak dah. Itu 2 hari yang lalu bos, tanah dibayar cash sama pembelinya. Yaudah karena begini beda. Saya samperin bae ya ke rumah RT Saroni. Bagian saya mah saya geruduk bae saya mah. Iya bos. Kagak semenggah banget RT Saroni. Udah jatah gua. Pakai ditahan-tahan 75 juta. Udah jelas tanah udah dibeli sama pembelinya. Udah cash. Udah 2 hari yang lalu. Belum dikasih-kasih juga jatah gua. Gua samperin bae ke rumahnya gua mah. Gua geruduk gua mah, gak semenggah banget RT Saroni urusannya.